Абызшәа ашҭа, абас ауп ишахьӡу хыԥхьаӡара рацәала арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи еидызкылаз апроект. Дара рдыррақәа аадырԥшуан раԥхьатәи аԥсуа шәҟәыҩҩы, раԥхьатәи аԥсуа поет, раԥхьатәи атеатр аартра зыбзоурахаз, раԥхьатәи ароман зҩыз, раԥхьатәи ашәҟәы ҭзыжьыз Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа изкны. Апроект актәи аетап инақәыршәаны астудентцәа адиктант рыҩуан. Уи алагара ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын. Афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша аҩбатәи акурс астудент Мадина Мҷыԥҳа маҷк ашәара шлыцугьы лдыррақәа рыгәра лгоит. Избанзар, Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа лдыруеит, дрызҿлымҳауп. Даара сгәы хыҭ-хыҭуеит сҳәар сылшоит, избанзар, ари сара сзы раԥхьатәи ԥышәоуп, уажәаԥхьа ас еиԥш зеиԥшу адиктант аҩра сҽаласмырхәӡацызт, иахьа са сзын раԥхьатәи шьаҿоуп азыҳәан сгәы хыҭ-хыҭуеит даараӡа, аха зегьы абра еилатәоу зегьы ҳақәманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада, ишԥаҟалари иара, иарбан темоу иҟалара ҳәа ус аиашазы хәыҷык сацәшәеит, аха нас ари Дырмит Гәлиа ишаҳдыруа еиԥш сынтәа ииубилеи азгәаҳҭоит, хымԥада, иҩымҭақәа ҳҽыргәылахаланы, уаҩҵас иҭҵааны иҳамазар убри азыҳәаны хшыҩзышьҭра ду асҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Апроект еихшоуп ҩ-етапк рыла. Актәи аетап аан ауниверситет аԥсуа секторқәа ирҭоу астудентцәа зегьы рхы аладырхәуеит адиктант аҩра. Иара убасгьы аурыс сектор иҭоу аԥсшәа здыруагьы хатәгәаԥхарала. Адиктант атекстгьы шьақәыргылоуп Дырмит Гәлиа ирҿиамҭақәа ирылхны. Уи зҭаз аконверт ааиртит ашәҟәыҩҩы ижәлантә. Ус иахьӡуп апроект. Атәым жәҩан аҵаҟа. Саргьы сколлегацәагьы ныҳәамш ныҳәаԥхьаӡоуп, избан акәзар, иахьа апроект бзиаӡак хацҳаркит. Ари есышықәса имҩаԥаҳгалаша, ҩба-хԥа етапк згәылало ари нахыс раԥхьаӡатәи шьаҿаны иахьа имҩаԥаагоит атотал диктант, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Изҭахугьы, изуалугьы зегьы, астудентцәа зегьы алархәны. Иахьа раԥхьатәи мшуп, иахьа еиҳау алҵшәақәа ҳарзыԥшуп, ҳаргьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа дара раҵкысгьы. Сгәы иаанагоит, ари ихацҳаркыз ари аусхк даара ихәарҭахап ҳәа ҳбызшәа ахархәарагьы апропаганда зура аус аҟынгьы. Аҩбатәи аетап инақәыршәаны астудентцәа иҟарҵон Гәлиа инысымҩеи иҩымҭақәеи ирыдҳәалаз азҵаарақәа рҭакқәа. Иара изкны адиктант рықәшәеит атәым жәҩан аҵаҟа ацыԥҵәаха. Аха уаҟа нас ицоит азҵаарақәа иара атекст аҟынтәи иҟоу, иара убас ирҿиара азеиԥш хәаԥшышьа, азеиԥш лкаақәа. Дара, иаҳҳәап, афилологцәа уи ирҿиара иахысхьеит, уа занааҭ ҷыдагьы ахысуеит Дырмит Гәлиа ирҿиара шықәсыбжак. Аха ара афилологцәа рыдагьы, ишыжәдыруа еиԥш, 10 гәыԥк иахьа афакультетқәа зегьы рҿы аԥсуа секторқәа рыдагьы аурыс секторқәа рҿы иҭоу, аха аҩра, адиктант аҩра, Гәлиа ирҿиара аҩра иалацәажәарц зҭахыз хатә гәаԥхаралагьы зхалазырхәыз ыҟоуп. Убри даараӡа иахьа абри аудиториақәа ҳахьрылсуаз даараӡа агәахәара ду ҳнаҭеит. Ирацәаӡаны апроектқәа ҳнапы рылакуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы хԥа-ԥшьба шықәса, 18 шықәсазы иааҳартит, аха ҩнапыкалаҵәҟьа аусура ҳаналага хышықәса раԥхьоуп. Ҳзыхьчахьоугьы маҷымшәа збоит, аха еиҳараӡак ҳаԥхьа ишьҭоу апроектқәа даараӡа ирацәоуп. Ари, значит, шьҭа ауниверситет иамахәҭахаз алингвистикеи аинформациатә хархәагақәеи рцентр аҩныҵҟа иҟоу ах-секторк рахьтә алингвистика асектор ихацнаркит абри аҩыза апроект. Апроект «Абызшәа ашҭа» мҩаԥысуан ауниверситет афакультетқәа зегьы рҟны. Ихацыркын аҭоурыхтә факультет аҿы. Ҳгәаанагарала, иара адиктант ирҩит ибзиан ҳәа убри аҩыза агәаанагара ҳамоуп ҳара. Адиктант анаҩсан иҟаз азҵаарақәа рҭакқәа ибзианы рхы аладырхәит, убригьы агәаанагара сымоуп, ицәгьамкәа ирҩызар ҟалап ҳәа. Даараӡа иаҳҭахуп ари атрадициатә ҟазшьа иоур, есышықәса имҩаԥыслара. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп дара астудентцәа агәаҳәара рымоуп. Рыла уахьхыԥшылоз, рыцәтәымра ҳәа акымзарак рымаӡам, ргәы хыҭ-хыҭуеит, ибзианы иаҳҩындаз ҳәа. Насгьы макьана иаҳмыриашаӡац, ҳахәамԥшӡац, аха изымҩыз ҳәа дыҟаӡам астудент. Апроект «Абызшәа ашҭа» иалахәын 500-ҩык инареиҳаны астудентцәа. Уи аихшьаалақәа лассы иҟаҵахоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.